Pada kali ini kita akan memperbaiki toa surau. Jadi kita akan menuruni toa untuk diperbaiki. Pacik lah, dek, dia jatuah si Win ko lah. Ah, salang. Kalau si Win diakui, ino lah pernah manjadi TWR. Ambuanglah janjang tu ka si Win. Ambuang janjang tu, si Win bisa ado maloncek tu. Ini parkour tu. Ndak ado pandai tu. Pompa dia ndak ado. Pompa dia di bawah. Tandak dia ada. Kalau tu sih tandak lah, ke bawah tu. Memang kan. Malah bana, bengkok patah tu biko. Dia sudah patah tu tidak. Eh, bengkok jadi tu puyuang. Turun langan. Hah? Atau jatuah ka nenek tu. Ah, bijak tu. Nah, itu banyak tekuk-tekuk dulu. Mangalir ke berapa cepet dah, eh? Ha. Ha. Ganjak aku di bawah tu. Dah, dah, dia pacian dari tadi. Cepet lah. Kau dah keturunan? Hah? Kau? Iya, turunan. Sambuik, Dai. Itu iko lah tu si Win tu lah turunan, ha. Hah? Ah, tinggal. Ada dah. Tempat dia kau, ah. Ha. Oh, cepet lah, tembus lah. Ha, tu, oi. Hei. Di bawah nan badan nan kawah situ. Kunci tinggal di ateh tu. Tinggal di ateh. Tapi bali anu, biko. Pakai bali teh tali dulu lah. Kecil lu. Iya, teh tali malah, eh, kan? Kecil lu. Eh, ni bacian, pasti bacian. Mana bacian lah, eh. Angga goyang kan, nan kan karajo tu. Dia tinggal. Iku ah, iku ah, eh. Mana dia buat mulah ni? Eh, semua naik, naik itu gula. Ah, jatuah lah janjang tu, tu lah tu. Eh. Tarik anu, dia jadi tu janjang. Hah? Tarik. Ya, saya nak tendang. Ah, macam ni pada atas, berani jadi. Dia miring. Tadi aku. Hah? Tadi pangabik, dikabik dah kian. Siapa buka tu? Ya, dia buka. Tak ada dulu turun, yo. Capek lah, lah, udah, ya. Pacik ni buka kabik apa? Turunlah dang dulu, bilo ang baru ang pacik. Kabik lah, kru. Ngabiknyo sadang tagak tu, anu, nurunan. Dek. Hah? Dah, kabik nanti lah. Dari ini janjang ya, aku kok. Ha. Ha. Baru dia ngadang lah, payah dia. Ha, tangga lah kabik no. Free ai. Ayo. Itu alah nu lah, ndak salah di nu. Itu salah, eh. Atan tali tu nateh liak. Pangabik tu tan nateh. Tapi ada sinan pangabik tu. Ya, ya. Ah, tu, lah, ndak betul ni. Sarandah tu kan. Biar lambat asal selamat.